Bismillah. Nkuko twabamenyereje yuko tugomba kwiga igiswahili mu gihe gitoya gishoboka, uyu munsi turarebera hamwe muri ya masomo yacu dukurikira, turarebera hamwe ese ishinga kugenda nkuko babitubajije yitwa ngo iki. Iyo umuntu ashaka kuvuga ngo kugenda, inshinga kugenda ni kwenda. Kwenda bivuga kugenda, kwenda. Noneho ukaba wabaza umuntu ngo unaenda wapi? Ugiye he? Unaenda wapi? Ugiye he? Naenda Kigali. Ngiye i Kigali. Unaenda wapi? Naenda Kigali. Ikindi kurudi. Ijambo kurudi ni ukugaruka. Kugaruka uva iyo wagiye. Umuntu ashobora kuvuga ngo utarudi lini. Utarudi lini. Uragaruka ryari? Nitarudi saa moja. Nitarudi saa moja. Ndagaruka saa moja. Ama nitarudi baada ya siku tatu. Nzagaruka nyuma y'iminsi itatu. Nukuvuga ngo tumenye utu tuntu tubiri, kwenda na kurudi, kugenda no kugaruka. Iyo ugiye uravuga uti naenda, ngiye, nitarudi, ndagaruka. Kwenda na kurudi, kugenda no kugaruka. Utu ni utuntu dukoreshwa buri munsi kenshi mu buzima bwa buri munsi, kubera yuko ntabwo umuntu byashoboka yuko atabaza ngo ugiye he cyangwa uzagaruka ryari. Utu tuntu natwo ni byiza yuko natwo udushyira mu mutwe. Ntiwibagirwe share na subscribe kubera ko ni ingenzi kugira ngo ukomeze ukurikire amasomo yacu, kandi na commentaire zawe zirakenewe. Ciao ciao, murakoze.